tristesse et du vent. Que veux-tu répondre au vent qui soupire, au vent qui te dit le chagrin des choses, le trépas des lilas, des roses, et des clairs essaims gelés dans la cire? Que veux-tu répondre au vent qui soupire? Il dit qu'il est triste et las de conduire les gémissements de tout ce qui souffre, de frôler toujours ce qui tombe au gouffre, de passer partout où la vie expire. Que veux-tu répondre au vent qui soupire? Lui répondras-tu qu'un cœur peut suffire, un seul cœur humain chantant dans la joie, pour le consoler de sa longue voix, sur les champs sans fin que l'hiver déchire? Que veux-tu répondre au vent qui soupire? Où trouveras-tu ce cœur qui désire rester ce qu'il est en sa calme fête? Le cœur qui n'a point de douleur secrète, pour laquelle il n'est ni baume, ni myrrhe. Que veux-tu répondre au vent qui soupire? Sera-ce ton cœur? Et faut-il te dire que le vent prendrait sur tes lèvres closes un chagrin plus grand que celui des choses, et dans ton regard un plus haut martyr? Que veux-tu répondre au vent qui soupire? Alors réponds-lui de ton cher sourire qu'il ne frôle pas les âmes humaines s'il ne veut porter de plus lourdes peines que celles qu'il cueille en son vaste empire. Que veux-tu répondre au vent qui soupire?